Tsis mus li, ua li cas koj cov txuj ci no yuav tawv tag npaum li thiab? Yog, yog, ua li cas zoo nkaus thawj Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb. Hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg coj los rau peb tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nawb. Thaum ub ces muaj ib niam txiv os. Muaj ib niam txiv ces nim no yug tau ib tug tub thiab ib tug ntxhais lauj. Ces muab tus me ntxhais hu ua Muam Nkauj Yis no, ces muab tus tub hu ua nim no me tub Liam Thoom no na. Ces no tom qab no ces me tub Liam Thoom loj tiav hluas nraug lauj, ces no nws niam thiab nws txiv tso nws mus kawm ntaub kawm ntawv lauj. Ces nws niam hais rau nws hais tias, Me tub, no koj mus kawm ntawv ces koj tsis txhob mus no ntaus phooj ywg rau leej twg li na. Rau rau siab mus kawm xwb es tsis txhob mus ntaus phooj ywg rau leej twg li no ces me tub Liam Thoom mus ces niaj hnub mus kawm ntawv lauj. Ces muaj ib hnub ces mus no ntsib huab tais Nyav Xaim lauj. Ces ntsib huab tais Nyav tus tub hu ua Nyav Xaim no ces nkawd txawm mus kawm ntawv ua ke ces nkawd mus cog phooj ywg ua ke ces mus ntaus phooj ywg zoo zoo lauj. Ces nim no tub Liam Thoom los tus nyuag loj loj siab siab tiav nraug ntsug, tus nyuag zoo zoo nraug ua plhu liab ploog ho muaj kab lias ntxiag xwb lauj. Ces huab tais nim no Nyav tus, nim no tub Nyav Xaim ces nws yog ib tug tub huab tais tab sis mas nws tsis zoo nraug lauj. Ces nim no huab tais Nyav Xaim txawm mus tham tau Xeev Laus Qaum Ntuj tus ntxhais ntxawm lauj. Ces no huab tais Nyav Xaim txawm hais tias, Ob, tub Liam Thoom, nim no kuv coj koj tso wb ua ke mus tham, mus xyuas kuv tus hluas nkauj mas wb ua phooj ywg zoo zoo li mas nim no noj qab noj tsuag los wb ob leeg noj mas nim no wb mus, nim no kuv tham tau txiv huab tais Qaum Ntuj tus ntxhais ntxawm mas koj nim no nrog kuv wb mus xyuas na. No tub Liam Thoom hais tias, Mus los mus los mas, nim no pais los pais los mas, nim no kuv los loj hlob los li no kuj tsis tau tham rau hluas nkauj thiab ces lam nrog koj mus, wb mam xeeb ua kwv tij kwv npawg zoo npaum no ces wb ua phooj ywg zoo npaum no ces mus los koj hais lawm ces mus xwb las tsis nyuaj li os. Ob tug ua ke mus lawm, mus txog ces huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm tsis nyiam no Nyav Xaim hos, cia li tsis nyiam Nyav Xaim lawm lauj, ces cia li nyiam tub Liam Thoom lauj. Ces tub Liam Thoom zoo zoo nraug ces luag ces tus me kab lia mas niam tom txig nkawd ho, nim no hais lus mas niam tom nplaig nkawd nkuav xwb lauj. Ces huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm ces nyiam nyiam nim no tub Liam Thoom lauj. Ces nkawd mus pw tau ib hmo ces tag kis nkawd los ces nim no huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm cia li nyiam nyiam tub Liam Thoom lauj. xav zaj twg tsav twg los cas yuav mus nyiam tag npaum li lauj. Tub Liam Thoo nyuam qhuav tuaj xwb twb tsis tau sib tham txoj me kev uas nim no kho siab los yog txoj me kev uas sib hlub sib nco li na, nyuam qhuav tuaj sib pom xwb na. Ho no huab tais Nyav Xaim thiab huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm nkawd mas yeej sib tham ntev los lawm, nkawd yeej muaj kev sib hlub sib nco lawm. Tab sis mas huab tais Nyav Xaim nws tsis zoo nraug ces nim no Tub Liam Thoo zoo nraug lawm ces huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm cia li nyiam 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 ces yuav ua li cas lauj, ces nkawd los mus tsev lawm lauj. Huab tais Nyav Xaim thiab nim no Tub Liam Thoo nkawd los mus tsev lawm lauj ces hmo ntawd ces huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm cia li nim no tshuab pa tuaj mus rau uas Tub Liam Thoo lauj. Ces Tub Liam Thoo cia li mus nrog ntawm no huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm pw lauj. Tshuab pa tuaj xwb ces nws cia li nqus tau uas nws yog huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm ne ces nws muaj hwj huaj ne. Ces nws cia li tshuab pa tuaj rau Tub Liam Thoo ces Tub Liam Thoo cia li mus nrog nws pw lawm lauj. Ces nws cia li muaj Tub Liam Thoo ib niag plab me nyuam lauj. Cia li suab kiag Tub Liam Thoo ib plab me nyuam lawm lauj. Ces huab tais Qaum Ntuj hais tias muaj ib hnub ces huab tais Qaum Ntuj hais ntag lauj. Tub Liam Thoo yeej tsis xav txog hais tias nkawd Npom Xeeb ua phooj ua ywg ua muaj khub zoo npaum li no nws yuav mus txeeb huab tais Nyav Xaim tus hluas nkauj tham li, tab sis mas Ntxawm nyiam nws dhau lawm. Huab tais Nyav Xaim coj Tub Liam Thoo mus ces nws pom Tub Liam Thoo lawm ces nws nyiam dhau lawm ces huab tais Qaum Ntuj ntxhais ntxawm ces cia li nyiam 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 Tub Liam Thoo ces cia li muab nkawd txoj niag kev uas nim no sib hlub uas huab tais Nyav Xaim nkawd txoj niag kev sib hlub uas nkawd sib tham na tsuj nthi hauv ko taw ces tsis nco qab txog huab tais Nyav Xaim li lawm lauj. Ces cia li nyiam nyiam Tub Liam Thoo ces cia li suab Tub Liam Thoo ib plab me nyuam ces muaj ib hnub ces huab tais nim no hais tias ua cas hais rau cov tub mab tub qhe tias kuv tso nej zov kuv ntxhais ntxawm, huab tais ntxhais ntxawm mas pw xab tsev kawg kiag pog saum ub, tsib xab rau xab kawg kiag pog saum ub siab tshaj plaws ne. Ces cov hauv qab no ces tub mab tub qhe nyob ib txheej ib txheej ib txheej ib txheej ib txheej hauv no xwb ces zov hauv no xwb. Es nej cov tub mab tub qhe no nej npaum li no txheej, nej zov kuv ntxhais ntxawm, leej twg tseem muaj rab peev xwm tuaj tham tau deev tau kuv ntxhais nkauj ntxawm muaj ib plab me nyuam lawm thiab? Es yog ua li cas? No ces lawv tias o, lawv los yeej zov zoo kawg kiag li. O, yeej tsis tau tsaug zog nruab hnub hmo ntuj li, ib txhia tsaug zog los ib txhia yeej tsis tau tsaug li ntag, sib hloov zov ntxhais ntxawm li ntag. Lawv yeej tsis pom ib tug tib neeg yuav tuaj tham ntxhais ntxawm li. Yog nej nrhiav tsis tau tus neeg uas tuaj tham kuv tus ntxhais nkauj ntxawm no ces kuv ces muab nej xyuas hauj lwm xwb ntag na. Nej cov tub mab tub qhe no tsis tsim txiaj, nej zov tsis zoo xwb ntag. No ces lawv tias o, txiv huab tais lauj, peb yeej zov zoo kawg kiag lawm. Koj tso los peb ciaj, koj tua los peb tuag xwb las a. Kawg peb yeej zov zoo kawg no lawm las, peb yeej tsis tau nrug qhov twg li. No ces txiv huab tais hais tias hais no na, tag kis mas nej cia li mus hu kom tag neeg ntiaj teb tuaj, mus hu kom tau cov tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no tuaj kom tag. 8 moo mas pub kom uas tuaj kom tag nrho rau ntawm no, seb leej twg tuaj tham tuaj deev kuv tus ntxhais nkauj ntxawm no ntag. Ces pw hmo ntawd ib hmos tag kis ces ntuj tsis tau kaj ces tub mab tub qhe ces nrov rig rwj ces mus hais txhua lub teb chaws ces hais tag nrho, laj mej pej xeem sawv daws tuaj tag nrho 8 moo ces sawv daws tuaj txhij tag nrho lauj. Ces nim no Tub Liam Thoo hais tias, Ntxawm na, hais no rau koj na, ib me pliag koj txiv los hu cov neeg mas Kuv txia ua lub zuag rhais rau saum koj taub hau mas nim no thaum twg yog hais tias huab tais Nyav Xais ya ntxiag los nthos nkaus lub zuag no ces koj tib chua lub zuag pov rhees rau hauv av na. No ces Ntxawm tias ua li los mas, Ntxawm mas Ntxawm nyiam nyiam Tub Lias Thoo ne ces Tub Lias Thoo kom ua cas ces ua cas xwb ne yom. Huab tais Nyav Xais ces nws tsis nyiam li los, nws yeej tsis nyiam li ces tag kis ces no Laj Mej pej xeem tuaj puv nra tag ces no Tub Lias Thoo txia kiag ua lub zuag rhais kiag rau saum Ntxawm taub hau lawm ces nim no huab tais Nyav Xais ya ntxiag los nthos nkaus lub zuag ces Ntxawm tib thawb huab tais Nyav Xais ces Ntxawm chua ntia lub zuag pov rhees hauv av lauj. Ces nim no Tub Lias Thoo txia kiag ua ib co niag noob zaub mas ntau tsis ntau mas puv tag lub niag tiaj lub niag nra nws li lauj. Ces nim no Nyav Xais txia kiag ua ib pab qaib mas coob tsis coob mas khaws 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 mus khaws los ces khaws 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 yuav tag lauj. Ces Tub Lias Thoo txia kiag ua ib pab plig, muab pab niag qaib nws tom ces tom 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 tom, pab niag qaib nws tuag yuav tag ces no huab tais Nyav Xais txia kiag ua nim no ib tug niag ua tsov los muab niag ua plig ntawd tom kiag. Ces o, Tub Lias Thoo txia kiag ua ib tug nees ces dhia qab ntuj dhau hauv ntuj lawm, dhia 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 ces lawg qab ntuj lawg hauv ntuj ces Nyav Xais ces caij kiag saum tus txiv nees nrab qaum ces rho rab ntaj, o, nim no ntev ua li ib dag ho tuab li uas nim no ob dos ntau ces tsuav nim no Tub Lias Thoo nrab qaum lawm ces tsuav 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 ces Tub Lias Thoo mas lawg qab ntuj dhau hauv ntuj qab teb dhau hauv teb ces tsoo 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 ces Nyav Xais mas sab kawg kiag ces Nyav Xais muab Tub Lias Thoo tua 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 Tub Lias Thoo tuag ces niag nees tuag ces Nyav Xais muab noj tsuag tsuag tag nrho ces qhuav siab thiab nqhis dej los txog ntawm hav dej, nqhis dej ces ce ib qho dej haus ces Nyav Xais los ce kiag tau ob peb tau nplooj dej haus tag nrho. Cas zoo nkaus muaj ib qho niag nqaij pheej daig daig hniav ne, ce dej yaug qhov ncauj tso. Ce kiag ib pas dej yaug kiag qhov ncauj tag nrho, muab lo niag dej ntawd txua kiag rau hauv hav dej ces, o yawg, poob thav ib ntshis nqaij rau hav dej ces txia ntshis ua ib tug ntse ces tav yeev rau tom qab pag lauj. Ces dua ntais tom qab pag ces txia kiag, Tub Lias Thoo txia kiag ua tug cua nab lij kiag qhov av lauj. Ces Nyav Xais ces mob mob siab ces Nyav Xais ya ntxiag rau nram qab deg ces rua loo qhov ncauj cug ces nram qab pas dej ces mi tog khaub tog tsuag mi ntses mi puas tsav puas yam los ces Nyav Xais nqos tag nrho, nqos tsis tau thiab lauj. Ces nim no Nyav Xais chim chim siab lauj. Ces Nyav Xais chim chim siab kawg nkaus li lauj. Ces Nyav Xais nim no thiaj ua ib siab los tsev. Thiaj los tsev ces Nyav Xais puab tau plaub lub nplaum loj loj coj mus puab, coj mus nplaum kiag rau Tub Lias Thoo lawv lub tsev plaub ceg kaum tsev lauj. Ces txog ib tag hmo ces Nyav Xais mus nyem nplaum ces ua nws plaub lub niag nplaum ntawd tawg nrov poog ces o, Tub Lias Thoo lawv tsev kub hnyiab tag lawv tuag, Tub Lias Thoo txiv thiab Tub Lias Thoo tus muam uas Maum Nkauj Yig nkawd tuag kiag lauj. Ces tshuav Tub Lias Thoo thiab Tub Lias Thoo niam nkawd xwb ces tim tswv huab tais ntuj, niam txiv huab tais ntuj lawv siab tsis kheev ces lawv muab uas nim no Tub Lim Thoo thiab Tub Lim Thoo niam nkawd nqa mus pov rau pog tim ntug zos. Ces nkawd ob niam tub tsim los, o, cas wb lam nag hmo wb twb tsis pw ua ke, cas tag kis no wb lam pw ua ke, thiab wb lam tuaj pw ntawm koog hav zoov no yog ua li cas niam? Ua vij ua swv npog loj. No ces tawm plaws ib tug tim tswv los hais tias, hais no na, hais rau neb niam tub, tub Nyav Xaim siab tsis zoo, nws puab tau plaub lub niag nplaum tuaj puab rau nej plaub ceg kaum tsev mas nag hmo nws tuaj nyem nplaum ces nej lub tsev kub hnyiab tag ces peb siab tsis kheev, ces koj txiv thiab koj tus muam nkawd tau tag sim neej lawm na. Ces neb ob niam tub ces peb siab tsis kheev ces peb muab neb nqa mus pov rau tim ntug zoov no xwb, rau tom plawv zoov no xwb na. Es nim no ib me pliag neb noj tshais tas neb ntsia nce saum roob ntsia puag nram tiaj, tshav ntuj tuaj ntiab ziab nram tag, muaj peb lub zos nyob nram tiaj ntawd ces neb mus lawm nrad na, nram peb lub zos nrad na. No yog neb xav pauj kua zaub ntsuab ntawm uas Nyav Xaim ces neb mus lawm nram peb lub zos nrad no lauj. Ces nim no Tub Liam Thoo niam thiab Tub Liam Thoo nkawd noj me ntsis tshais tag ces Tub Liam Thoo niam hais no, me tub, kuv twb hais rau koj hais tias kom koj mus kawm ntawv koj tsis txhob mus ntaus phooj ywg rau leej twg li no ne. Koj tsis mloog niam hais li, koj tsis tsim txiaj li. Koj mus kawm ntawv koj mus ntaus phooj ywg rau nim no huab tais Nyav Xaim ces zaum no peb lub neej thiaj zoo li no los mas. Kuv ua niam kuv twb hais tas ces koj tsis yuav, es koj yuav mus ntaus phooj ywg rau huab tais Nyav Xaim ces zaum no ces peb thiaj, koj txiv thiab koj tus muam nkawd thiaj tau tag sim neej, peb wb thiaj ob niam tub thiaj nyob zoo tsis muaj vaj muaj tse li no. Chim siab heev lauj me tub lauj. Ces nim no Tub Liam Thoo chim siab nyo hau nyem xwb, nce hlo chim siab heev noj tsuag ob peb kaug mov tag nrho nce kiag nto plaws saum lub laj roob siab ntsia kiag pog nram taug. O, muaj peb lub zos liab ploog nyob nrad ces niam lawv mus lawm, mus nram peb lub zos nrad lauj. No ces nkawd ob niam tub thiaj li pais txog nram uas nim no peb lub zos nrad ces txog tom ntug zos ces Tub Liam Thoo txaj txaj muag ces Tub Liam Thoo thiab tshaib tshaib plab ces Tub Liam Thoo hais no, ab niam, kuv los txaj txaj muag thiab muaj ntsis tshaib plab ces koj mus lawm tom uas lawv zos tso, koj mus thov lawv me ntsis mov los rau wb noj tso, wb mam mus. Leej niam tias ua li los ua li los mas. No ces leej niam thiaj li mus txog tom lawv zos ces no mus pom tswv zos ces, o, tus niam tais koj tuaj los? Muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi tab sis mas twb yog kuv tus me tub wb tuaj txog pem ntug zos pem, nws tshaib tshaib plab na, nws hais tias nws muaj ntsis txaj muag rau nej na, kom kuv los thov nej ib thooj mov mus rau nws noj no, es noj tas wb mam los nram nej zos no. Tsis txaj li os tus niam tais, txaj dab tsi na? Cia li coj koj tus me tub neb cia li los lawm nram peb zos nram peb tsev nram no, peb mam li rau mov neb noj xwb. Tsis txaj li, tsis rov qab mus coj koj tus tub los xwb ntag. No ces niam tais ua tsis tau tes ces niam tais mus rov qab mus coj. Ces mus txog ces, ob me tub, tswv zos lawv tias nim no kom wb txhob txaj muag, wb cov yej mis mus lawm nrad es coj koj mus, lawv mam rau mov wb mam noj xwb no a. Ces niag tub tias ua li los ua li los mas mus mas. Ces nkawd ob niam tub thiaj los. Ces los txog nram no ces tswv zos lawv rau mov rau nkawd noj tag ces Tub Liam Thoo hais no ntag lauj, ob tswv zos, hnov lawv hais tias ntawm nej lub zos no muaj ib tug xib hwb no nyob qhov twg, kuv xav tuaj kawm me ntsis txuj ci no. Ces tswv zos hais no, muaj los mas, xib hwb no nyob puag pem hauv zos pem, koj niam neb yuav kawm los mus lawm pem los mas. Ces Tub Liam Thoo nkawd thiaj mus txog pem ces nim no hais rau xib hwb hais tias, xib hwb tias es tuaj dab tsi me tub? O, muaj tus xwm txheej dab tsi koj niam neb ho tuaj txog ntawm kuv no? O, xib hwb na, yeej muaj ntag na, tsis muaj ces yeej tsis tuaj, muaj thiaj tuaj ntag, yeej muaj dab tsi thiaj tuaj ntag. Es yog li no koj xav tuaj kawm txuj ci no, koj kawm zoo siab los kawm tsis zoo siab? No ces Tub Liam Thoo tias, Ua, kuv mas kawm tsis zoo siab na xib hwb na. Ua, yog koj kawm tsis zoo siab ces, ua, kuv tsis qhia na me tub na. Nim no Tub Liam Thoo tias, Kuv kawm zoo siab os xib hwb. Yog koj kawm zoo siab ces kuv qhia los mas. No ces xib hwb qhia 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 tag rau Tub Liam Thoo. Ces Tub Liam Thoo niam nkawd, ces xib hwb hais no, Kuv txuj ci ces tas li no lawm na me tub na. Kuv txuj ci tag li no lawm, no neb ho mus rau nram uas lub zos nram hav nrad, ces neb ho mus nim no ib tug xib hwb nrad qhia koj ntxiv thiab na, es neb ho mus kawm ntxiv nrad. Ho yog neb hais tias, Ua, neb tsis kawm lawm neb cia li no los tsis dua ntawm neb. Tub Liam Thoo tias, Ua, mus ho. Ces nkawd ob niam tub mus. Ces rov qab mus ces mus mus txog pem ntug zos ces Tub Liam Thoo rov qab hais ib yam li qhov qub thiab, Ab niam, kuv los tshaib tshaib plab thiab muaj ntsis txaj muag ces koj mus nim no hais lawv tso, thov lawv ib qho mov los wb noj tas rau wb mam mus xav no. Ces niag niam tias, Ua li los ua li mas. Ces ob niam tub, ces niag niam txawm muab niag tub tso tseg tom hav ntug zos ces niag niam txawm los mus txog nram tswv zos lawm ces ncaj qha los rau tswv zos. Os, tuaj los tus niam tais, tuaj muaj tus sim zeej dab tsi koj ho tuaj txog no? Tswv zos, tsis muaj dab tsi tab sis kuv tus me tub wb nim no tuaj ua qhua no, wb tuaj txog pem ces kuv tus tub txaj txaj muag rau nej ces tshaib tshaib plab thiab ces yuav kom kuv los thov nej qho mov rau kuv nqa mus rau nws noj tas wb mam li los nram nej zos no no. Os, tus niam tais, tsis txaj li os. Neeg ib yam neeg xwb txaj dab tsi. Cia li rov qab mus hais koj tus tub los, los peb mam rau nov noj es thiaj li ho coj los. Ces niam tais rov qab mus coj, mus txog ces, Niam, nqa puas tau mov? Os, me tub, lawv tsis muab na, lawv yuav kom mus lawm nrad lawv mam rau wb noj xwb no lauj. Ces yuav tau mus lauj. Mus los mus los mas. Ces ob niam tub los txog nram tswv zos lawm nram no. Ces tswv zos rau mov nkawd noj tag ces Tub Liam Thoo hais tias, Tswv zos, hnov lawv hais tias ntawm nej lub zos no muaj ib tug xib hwb no nyob qhov twg? Thov pab qhia kuv saib. Tswv zos hais no, Muaj los mas me tub, muaj kawg, nyob tom lub niag tsev tom ntug zos tod na. Neb mus lawm tod ces nyob tod los mas, lub tsev tom ntug zos kawg kiag. No ces nkawd ob niam tub thiaj pais. Ces thiaj pais txog ces nim no tswv zos qhia nkawd mus txog tod ces xib, nim no Tub Liam Thoo, Xib hwb, kuv xav tuaj kawm me ntsis txuj ci no. Me tub, ua no koj kawm zoo siab los koj kawm tsis zoo siab? Xib hwb, kuv kawm zoo siab os. Os, yog koj kawm zoo siab no ces kuv qhia na. No ces xib hwb qhia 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 Tub Liam Thoo tag lauj. Ces Tub Liam Thoo niam thiab Tub Liam Thoo nkawd thiaj li rov qab los mus rau nram uas nim no ib lub zos tshiab. Ces xib hwb hais tias, Seb neb hais tias neb yuav mus kawm tauj los yog neb kawm li no lawm xwb? Yog neb mus kawm tauj no los mus, ho tsis mus no los tsis dua ntawm neb. Ces nkawd tias nkawd mus kawm tauj tso. Tshuav ib tug nyob nram lub zos nram hav nrad, tus nrad mas txaj txuj ci heev na. Ces kuv zaj dab neeg nim no huab tais Nyav Xais thiab Tub Liam Thoo nkawd ces los txog txij no na. Ces leej twg ho xav mloog no los ho caum kuv rau phaj ob na. Tsis mus li, ua li cas koj cov txuj ci no yuav tawv tag npaum li thiab? Yog, yog.